D'Partner vu Venio srl presentéieren d'Automotorshow. An der Natur gëllt de Puma als wibbeleg, séier a kräfteg. A wa Ford sech heirun orientéiert huet, steet hirem jonken Nowuess, dem Puma ST, och wierklech näischt méi am Wee. A schonns si mir an der Automotoshow ënnerwee. Op den éischten Ubléck huet Ford a sengem City Crossover e flotte sportleche Performance City Crossover gemaach. Laut Ford e Gefier, dat all Gene vun der Ford ST-Rei an sech dréit. Schonn eleng seng ganz Optik ass kuckeswäert an duerch e schnëttegen Design stécht dee sportlechen ST-Dress nach méi eraus. Zu den opteschen Erkennungszeeche vun der ST-Versioun ziele virun allem eng sportlech viischte Jupe mat Performance-Schrëftzuch, en donkele Kühlergrill, sportlech Schweller, e markanten Diffuser a chic 19 Zoll Alurieder. An och an der schwaarzer Faarf gehalenen e sportlechen Daachspoiler. Alles dat wat och dozou bäidréit fir séier d'Frënn vun engem sportleche City Crossover ze begeeschteren. Am Interieur kënnen sech Chauffer a Bäifuerer op beheizbar Dinamica Recaro Sportsëtzer astellen, déi net eleng am Galopp gefalen, mee och dee gudde Laangstreckeconfort ubidden, esou wéi och hannendran genuch Plaz a Confort ugebuede gëtt. Mat engem Ladevolume vu 456 bis 1216 Liter bitt de Ford Puma ST och vill Plaz fir Gepäck an Akafstuten, sou wéi och nach seng Megabox vun 81 Liter Ladevolumen ënnert dem Buedem vun der Mall ka benotzt ginn. Ob en elo nach e klengen SUV oder schonn e kompaktenen ass, doriwwer léisst sech streiden. De Ford Puma ass ëmmerhi 4,23 Meter laang an, an onser Testversioun, dem Puma ST, och mat ville Sécherheets a Komfortsysteme gutt equipéiert, wat en och niewent der Konkurrenz erausstieche léisst. Mat digitalem Kombi-Instrument, engem Infotainment-System mat 8 Zoll Touchscreen, mat der Steierung vun der Sprooch Sync 3, souwéi och engem Bang and Olufsen Premium Sound, An ausserdeem ass dee klenge Sport Puma mam serieméissegen Ford Pass Connect Modem beschtens vernetzt an ofgeséchert. E léisst sech per Smartphone op an zou maachen oder per App op dem grousse Parkplaz erëmfannen. Mat LED Scheinwerfer, mat Fernlichtautomatik, induktiver Schuel fir den Handy opzelueden oder dem WLAN Hotspot ass de Kölner op jidde Fall op héijem Niveau ageriicht. En ofgeflaachtene Lieder Volant, op deem een och déi eenzel Fahrmodussen duerchschalte kann, an e Schaltknapp mam ST-Badge setze weider sportlech Akzenter. Mat der Veraarbechtung an der Qualitéit vum Material weist Ford schonn zënter längerem, dass si och hei um richtege Wee sinn. Dräizylinder reechen um Ford Puma ST och fir houfreg 200 PS op den déi viischte Rieder ze placéieren. Scho beim Demarréiere gëtt engem kloer, wat dee knurrigen Toun ass deenen zwee klengen Auspuffréier vum Puma ST wëlles huet. Hei ginn och 320 Newtonmeter maximaalt Dréimoment a sengem Dräizylinder-Turbo-Bensinner op eng manuell 6 Gang Boîte lassgelooss. Dësen 1,5 Liter Dräizylinder EcoBoost Turbo-Bensinner geet och gutt duer, fir deem neie Puma ST eng Power vun 147 kW, besser gesot 200 PS, fir dëse Fuerspaass-Power op déi viischte Rieder ze setzen. E leeft a 6,7 Sekonne vun 0 op 100 km/h an d'Loft geet dësem Puma eréischt bei 220 km/h aus. Sécherheetshallwer zielen och zu dëser Power grouss Bremsscheiwe vun engem Duerchmiesser vun 325 Millimeter vir an engem Duerchmiesser vun 271 Millimeter hannen. Bei héijer Vitess geet et motorakustesch e bëssen haart zou an do mierkt een em och seng technesch Basis un. Dobei ass se net grad esou bësseg, mee bleift awer sportlech a familljefrëndlech, mat vill Variabilitéit. Hei suergt och déi versammelte Prominenz vun der Traktiounselektronik, vum ESC bis hin zur Torque Steer Compensation derfir, dass déi ganz Leeschtung an säi Gewiicht vu bal 1,4 Tonn méiglechst séier a Schwong kënnt. An hei erëm eng Äntwert op eng Fro, Meng sportlech Fuerweis huet ëm déi 7,5 Liter Sprit op 100 Kilometer bruecht, wat laut Ford, déi bei kombinéierter Fuerweis 6 Liter ugëtt, an ech 1,5 Liter op 100 Kilometer driwwer louch. Um liederne sportleche Volant loosse sech och tëschent Normal, Eco, Sport a Circuit 4 Fuermodussen astellen, déi och net nëmme Steierung a Gaspedall beaflossen, mee och den ESP. De Puma setzt do all Fahrmodus mat all Gasbefeel propper ëm a mam Drock op de Sportmodus, wat a punkto Tempolimit dann och vill Disziplin verlaangt. Genee sou staark ass dësen Top Puma wann et flott duerch d'Kéiere geet. D'ideal Linn léisst sech perfekt upeilen a beim Erasbeschleunegen ass der Kéier hänkt de Motor gutt um Gas. En plus d'Gäng wiesselen geet hei och gutt vun Hand, woubai sech den Auto och förmlech an d'Kéier eranhänkt. A geet et elo flott an eng Kéier, suergen d'Recaro Sportsëtzer och fir dee gudde Säitenhalt vum Kierper. Beim Beschleunegen spiert een emol e liicht kontrolléierbaart Zerren vu riets op lénks. Als leschte Punkt, seng Suspensioun ass stramm, ouni awer elo ze vill haart ze sinn. Dëse Puma verlaangt och no engem Chauffer, dee keng Angscht huet, en e bëssen erauszekëddelen. Dëse ganze Spaass huet och säi Präis, a beim Puma ST dierf een och roueg 29.781 Euro am Basispräis hibliederen. An nach méi schéin, méi sportlech wär et, wa Ford sengem Puma ST Chauffer d'Wiel tëschent Handschaltung an enger automatiséierter Boîte mat Duebelkupplung kéint ubidden. Mam Ford Puma ST huet Ford och en spaassegt Gefier op d'Strooss gezaubert. Eng sportlech a confortabel Suspensioun, sou wéi déi ganz Mechanik verstinn et och, déi ganz Kraaft propper an eng alldeeglech Dynamik ëmzesetzen.